IKC San Bernardo a rindi un homenahe na ekipo kampion di beisbòl Pony League di Boneiru, ku resientemente a titulá kampion di Karibe. E homenahe a tuma lugá na e skol i nos di Energia TV tabata presente pa kubri e momentunan bunita. Jefrou Miriam Paul a hiba palabra na nòmber di e skol. Een dag om nooit meer te vergeten. Weet je, waarom deze dag eigenlijk? We zijn er eigenlijk ja, om de jongens, de toppers, de kampioenen te laten zien dat hun inzet gewaardeerd wordt. Ze hebben een geweldige job gedaan. We zijn trots op jullie jongens. Jullie verdienen het, echt waar. En we weten allemaal dat het niet makkelijk was. Ja, om dit alles te bereiken. Ja, het teamwork, luisteren naar je coach, je inzetten, luisteren naar elkaar. Maar jullie zijn ervoor gegaan. Jullie hebben gestreden. En jullie hebben het doel bereikt. We zijn blij met jullie. En we weten ook dat de ouders, zijn er ouders hier? Als ik de, oh, de vingers mag zien, de coaches, want die hebben ook een geweldige job gedaan. Mag ik ook een applaus voor de ouders, de coaches? Ja, want zonder jullie, nee, zou dit ook niet mogelijk zijn. We weten dat jullie je volle ondersteuning ook hebben gegeven aan de kinderen. Die aanmoediging. Wauw, geweldig. En ik wil ook namens de directie en eh, de hele school natuurlijk jullie feliciteren jongens met dit bereikte resultaat. We geloven dat dit het begin is van nog meer wat zal komen. Ga jullie ervoor. Jullie kunnen het. Geloof in jezelf. Ja? En zet de Heer op de eerste plaats in alles wat je doet. Het komt goed. Nogmaals applaus voor de kampioenen van Bonaire! Diputado señor Jose Lito Statie tabata presente na e homenahe na AKC San Bernardo, unda el a hiba palabra enfatisando e importancia di inverti den nos hobennan y felicitando e muchanan pa nan disciplina y dedicacion, cu ta sirbi como un ehempel pa henter nos comunidad. Pa mi awe ta un honor para aki dilanti nan pa felicita bosonan cu e gran logro cu boso ta tin. Ora cu mi a yega y mira e schoolplein yen di mucha sinta, mayornan, jefrounan presente, mi curason a yena cu legria. Pasobra mi a mira cara di mayornan, docentenan y tambe lidernan deportivo cu a dedica hopi tempo y pasenshi na nos muchanan, cu nos muchanan por a yega asina leu y logra e logro asina grandi. Nos muchanan, nos campeonnan di Boneiru. Na nomber di Gobierno di Boneiru, mi ke felicita boso cu e logro grandi aki y mi ta spera y ta desea boso tur clase di exito pa futuro y cu na momento cu nos yega e edad di pensioen nos por sinta wak bosonan hungando beisbol den Major League. Sigui traha duru tur dia, skucha di boso mayornan, di boso lidernan deportivo, di boso dosentenan i sigui traha huntu den union, sosteniendo otro tur dia kaminda ku esun hasi un fout riba vèlt, no zundr'é, koregí e fout, paso boso a gana i bira kampion trahando huntu komo un ekipo. Ku esaki ta e base pa futuro ku lo yuda boso bira deportistanan grandi den nos komunidat. Masha masha pabien i na e lidernan tambe sigui sostené nos hóbennan pa nan por sigui desaroyá pa futuro. Danki. Coach Kumar Piar ta masha agradecido pa e homenahe ricibi na AKC San Bernardo y ta haci un yamada na otro companianan y na gobierno pa tuma ehempel y duna e muchanan un reconocimento pa nan logronan. Mi ta kere ta hopi bunita pa e muchanan, mirando e trabou duro ku nan bin ta hasi. Di tres aña kaba ku nan ta saliendo kampion tras di otro, anto prome biaha ku nan ta haña algu asina aki mi ta kere ta hopi great. Spera e ta un ehèmpel pa mas, pasobra e muchanan aki ta muchanan ku nan no ta selebrá simente aña, nan simente aña ta riba vèlt, nan ta nan no ta selebrá un taste of Bonaire, nan no ta selebrá un bouncer, nan trabounan ta hopi duru, weekend nan ta bai dos tres bia pa dia, dos tres bia pa dia riba vèlt pa train prepará. Ke men di ku nan por haña esaki ta hopi great, algu pasá ku nan ta wòrdu balorá, mi ta kere e coachnan tambe ta sinti nan balorá pa e orarionan ku nan ta hinka, e oranan ku nan ta hinka den e muchanan. Ke men algu hopi great i spera ku otro otro partinan di Boneiru, komersiantenan, wie dan ook, por tuma un ehèmpel otro skolnan tambe pasobra ata tin mas mucha di otro skol, algun no por a yega pero si nan tambe por hasiel e muchanan aki Ta great pasobra esaki ta nan danki pa nan mira i sinti nan mes balorá. Careta ta drenta cu segurita Cuidao no ta out bu con washa con tela Drama pone style y novela.